Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa yang ada di rumah dan menencit adik-adik yang ada di rumah, akak, cupo, cutna. Ya. Jadi ni bab malam Jumaat yang berbahagianya, ya lut kam rumpok lom ngendro ni secara langsung. Tidak pakai lepik. Hana pakai lepik-lepik langsung. Kepa langsung je bagah get. Karena menyohana langsung-langsung dan yohana get. Ya, saling mencuriga, saling hana mangat, lu tak apa saling ni. Oleh menancit, ote nak pegah habai rumah, nak pegah haba beget-get dalam keluarga kita yo. Betalah-talah pegah haba. Karena pakan, betam pintu ketam janji ngon ane engkon-kon, tak pegah nyo, tak pegah je ngon ane, truk bahan ote kana peng ka berhasil peng kana tan jadi sebelum hondam tadi. Jadi baik menjanji dengan amin. Baik gerak pi menjanji dengan amin. Jadi nak mi tentu je nya nak mi ke. Cuma hana tam janji dengan amin. Hana apa je. Maka je baik menjanji. Yang nama je nak mi cik lagi kan. Dan menanjut hal-hal yang lain. Gotong royong pugak rumah drone di kampung, kutungku kadang gotong royong bak daya, menanjut je. Gotong royong na pupu kadang pakat je gop na pakat cah lampu saat. Pakat te panen tu dah bagi ucu-ucu tepo. Pada teka panen ke syara ro mentong tajuk. Tajuk kurang ro dah mentong tajuk. Kurang gop kada pekat tan tajuk le. Nya hanji menan. Karena pakan itu nak igop dah yo. Alian meram jadah dak buat pinyo kalagian naget. Jadi menyo kira-kira hanji dah bagi ke gop, baik pekat gop. Nah, mana. Jadi lain tak judul kau malam panih lainnya kenya. Nah temu SMS lain tak judul kau panih lain judul. Lu pegah yang kaget. Jadi bekna lagi kira-kira untuk keluarga ro mentong dari awal pegah keluarga ro. Acah lempuh tak. Pot capri tak. Tekan napeng. Tujuk peng Nah bekat-bekat gop. Ya hanam cih ke gedanya orang biasa yang dari water sampai uyup dari gubernur, bupati, sampai anggota-anggota dewan toto mentong je, mangat tahu je, juk hak gop, baik juk ke keluarga ro mentong, tengok itu biak kubuh labah hati mati, jadi untuk kita tetung berkah daripada Allah baik tampi kita na lauta ada yang lagian lam pikiran ada lagian berkain berquran bab malamnya beglih mendum ubina kotor-kotoran lauta ada mendum boleh adanya. Jadi baca doa sebelum kita ngaji. Allahumma iftah alaina حكمتك وانشر علينا من قضائن رحمتك يا أرحم الراحمين اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من قضائن رحمتك يا أرحم الراحمين صل وسلم يا ربي على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين ببركة صلواتنا اسرح لنا صدورنا ببركة صلواتنا
اشرح لنا صدورنا ببركة صلواتنا افتح لنا قلوبنا ببركة صلواتنا افتح لنا قلوبنا. Hai Pokemon pelara kamu, niban sekalian bala. Hai Pokemon pelara kamu, niban sekalian bala. Bala dunia bala akhirat, benabi Rabu atu kamu. Bala dunia bala akhirat, benabi Rabu atu kamu. Ya Tuhanku, ya Tuhan Ma'bud, kamu menuntun Nabi sejahtera. Ya Tuhanku, ya Tuhan Ma'bud, kamu menuntun Nabi sejahtera. Nabi terang hati dalam kamu bujur kebur sepanjang masa. Nabi terang hati dalam kamu bujur kebur sepanjang masa. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. اللهم زدنا علما نافعا وجده في العلم والجسم والحمد لله رب العالمين. Buka Quran rumah berajin bah. Karena dunia karab. Jadi harus buat yakin nanyo mulai baca Yasin, baca surat Al-Waqi'ah, baca surah Ar-Rahman, baca suratul Kahfi. Jadi pahala bila Allah bah. Ya mana ini? Coba buka surah Al-Anbiya ya. Ayat 90. Ayat 90. Surah apa kemarin? Al-Anbiya Coba dibaca. Dibaca sama berdua. A'udzubillah. Dimulai dari Syarifah. Bismillah dilanjut oleh Ila. Ila. Enggak ada tanda kemarin tu. Tu dah ada tanda. Ya. Enggak ada tanda. Surah ke-21. Hampir tu. Udah lewat tu. 21 ya. Itu 21. 51. Coba a'udzubillah dimulai oleh Syarifah. Cak. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Walaqad atayna Ibrahim rusydahu min qablu wa kunna
يصفون قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين. Suara siapa? Syarifah ini halus dia ya. Tapi bisa tuh. Coba dua-dua. Tiga-tiga kita. Yuk. 1, 2, 3. قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين. Harus bisa tuh. Terus coba terus. Coba Syarifah. Qalu. Belum bisa. Coba. Belum bisa enggak? Enggak berani atau enggak? Qalu ajitana bil haqqi am anta minal la'ibin. Coba. 1, 2, 3. قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين بل قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهم. Tuh, enggak. قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهم وأنا على ذلكم من الشاهدين. Kita baca itu nanti ya sama-sama setelah pesan-pesan berikut ini.